Kambanze ngarukye aha ky'omurungi wangye Diana. Nimuza kwega ahabw'okuba nituza kubeegyesa. Tukiine tasiki y'amaani, nikyo naanimbabuurira nti twimutsye bakama b'ensi, haza abaana batunguukye nari abaana barangye nari abaana beegyesibwe babaase kumanya. Twine tasiki y'amaani aha kwegyesa ebintu ebyo. Ebintu ebyo nibiiha? Okugaruraho obunyakare nk'oku twabushangire nari nk'oku abantu baabaire nibatwaramu enono z'obwakare nari obuhangwa obwakare oku baabaire babitwaza. Omuntu oku otasingorera oteeyerera nju nyekiro n'ekyeyerezo, omuntu oku otaraaza myenda aheeru, bo baine eki baabaire nibamanya kwonka eki bataratugambiire. Haza itwe nk'abakuru, nkaanye omuntu owaabaire ariho kuraba aha myaka 70, nimbaasa kubikugambira byona eki byabaire nibimanyisa. Kandi puroguraamu y'ekooma eraayagiireho, ninza kuba nimbashoboorora buri kimwe kyona. Nk'oku ebintu bigyenda, nk'oku omwana oshemereire kuba nooyekwata, nk'oku oshemereire kuba nootwaza, paka obu turaarugye omuri generation egi ei tutaahamu, tukaza omu generation endiijo. Generation ziizire nizihinduka, mutakaagira ngu ebi tibirikurugaho. Nibirugaho. Ahabw'enki nibirugaho?